Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫитес вырсарни кун Раҫҫейре президент суйламалли кун. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи пулӑм пирӗн ҫӗршывӑн кун-ҫулӗнче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Унӑн малашлӑхӗ кашни ҫынранах килет. Ҫавӑнпа та сасӑлава хутшӑнасси е хутшӑнмасси пирки сирӗн никамӑн та иккӗленӳ ҫук пуль тетӗп. Суйлава йӑлтах хатӗр. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗ те, регионсенчи комиссисем те, патшалӑхпа вырӑнти влаҫ органӗсем те, общество юхӑмӗн хастарӗсем те пысӑк ӗҫ туса ирттерчӗҫ. Эпир те хамӑр телерадиоканалсенче ҫак ӗҫе ҫутатма тӑрӑшрӑмӑр. Президент пулас текенсен шаннӑ ҫыннисене вӗсен программипе халӑха паллаштарма ятарлӑ вӑхӑт та уйӑрса патӑмӑр. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче республикӑра 1000 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Чӑрмав е кӗтмен япала сиксе тухсан пур васкавлӑ служба та хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суйлав участокӗсенче меллӗ условисем йӗркелемеллине тепӗр хут каларӗ. Суйлавра кашни сасӑ пӗлтерӗшлӗ. Енчен те ҫак кун тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокне каяймастӑр пулсан бюллетеньсене килех килсе парӗҫ. Анчах та кун пирки суйлав участокне маларах пӗлтермелле. Сасӑлав мӗнле иртнине кашниех сӑнама пултарать. Ӑна валли республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн сайтне кӗмелле. Чӑваш Енри 340 суйлав участокӗнче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Паха камерӑсем пулӑшнипе ӳкерчӗк ҫеҫ мар, участоксенчи калаҫӑва та итлеме май пулӗ. Чылай сасӑлав участокӗ шкулсемпе культура керменӗсенче вырнаҫнӑ. Вӗсенче металл шыракан хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Суйлав мӗнле иртнине сӑнавҫӑсемпе пӗрлех волонтерсем те пӑхса тӑрӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртекен сасӑлав кунӗнче тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал ҫӗнетмелли вырӑнсене палӑртаҫҫӗ. Тӗп хулара калӑпӑр халӑх 18 сӗнӳрен виҫҫӗшне суйласа илӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пилӗк вырӑнтан пӗрне. Чи нумай сасӑ пухнӑ лапамсене кӑҫалах хӑтлӑх кӗртӗҫ. Чапаев тата электротехниксен скверӗ, Юман кати, Хӗрлӗ тӳрем тата ыттисем те. Пӗтӗмпе бюллетеньре 18 лапам пулӗ. Вӗсенчен хӑшне хӑтлӑх кӗртессине Шупашкарта пурӑнакансенчен кашниех палӑртма пултарӗ. Кун валли ятарлӑ бюллетеньсем тата урнӑсем пулӗҫ. Дизайн-проектсемпе паянхи кун тӗлне хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Аса илтеретпӗр, тавралӑха хӑтлӑх кӗртес федераци программине иртнӗ ҫул пуҫарса янӑ. Вӑл хулари парксемпе скверсене, халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме май парать. Ҫак пуҫару 2025 ҫулччен пырать. Ҫавӑнпа та кӑҫал суйланман вырӑнсене ҫитес ҫулсенче палӑртса хӑтлатма май пулӗ. Пӗлтӗр Улатӑр районӗнче тавар ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Республикӑри 21 районтан вӑл тӑваттӑмӗш вырӑнта. Ҫынсен ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑх таварне тирпейлесе сутассипе те муниципалитетра курӑмлӑ ӗҫленӗ. 2018 ҫулта 842 миллион тенкӗлӗх тавар туса илнӗ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Районти ҫӗр ӗҫченӗсем патшалӑх пулӑшӑвне 27 миллион тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра районта ҫӗнӗ инвесторсем ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал районта тӑватӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 31 миллион тенкӗпе танлашать. 2017 ҫулта пурӗ 7000 гектар усӑ курман ҫӗрсене шута илнӗ. Вӗсенчен 2500 гектар ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал та ҫакӑн чухлӗ ҫӗр тирпейлесе акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Пӗлтӗр районта 17 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ Улатӑр районӗнче. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа пилӗк проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ тӑххӑра ҫитнӗ. Пӗлтӗр районта пурӑнакан 5000 ытла ҫын социаллӑ пулӑшу илнӗ. Халӑха пулӑшу кӳме хыснаран 77 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Бюджетри кашни тенкӗ шутра. Районта ӗҫ укҫине конвертпа пани сисӗнет, палӑртрӗ республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Фарида Муратова. Предприятисен налук парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Организацисемпе заводсем муниципалитет пурлӑхне тара тытнӑ парӑм 500 пин тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Улатӑр хулин аталанӑвӗпе те паллашрӗ. Муниципалитетӑн ҫут ҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑма ҫитес вӑхӑтра парса татмалла. Строительство тытӑмӗ те усахлать. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Ҫамрӑк ӑру муниципалитетра пурӑнма юлтӑр тесе меллӗ условисем йӗркелемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулинчи влаҫ умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ҫак эрнере республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Пӑрачкав районне те ҫитсе килчӗ. Кунта та пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫала палӑртса хунине тишкерчӗҫ. Район ертӳлӗхӗпе куҫа-куҫӑн калаҫса ҫитменлӗхсене мӗнле пӗтермеллине, йывӑрлӑхсене мӗнле татса памаллине сӳтсе яврӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Пӑрачкав районӗнче 30 ытла пин гектар ҫинче ял хуҫалӑх культурисем акса лартса ҫитӗнтернӗ. Вӗсен йышӗнче сайра тӗл пулаканнисем те пур. Йӗтӗн, сарӑ пӑрӑҫ, шӑпкан, хура тулӑ. Ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансем ҫитес ҫул ҫинчен те шутласа хунӑ. 6000 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсене ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсемпе тивӗҫтернӗ. Район администраци ертӳҫи Евгений Лебедев республика Пуҫлӑхне Пӑрачкав салинче шыв пӑрӑхӗсем тума пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 19 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев районта ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвас енӗпе ытларах тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Кӑҫал та ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри вара ҫамрӑксене вырӑнта хӑварасси. Вӗсем валли ӗҫлеме тата пурӑнма тивӗҫлӗ условисем туса парасси, терӗ регион ертӳҫи. Иртнӗ ҫулсенче Раҫҫейри хуласене патшалӑх пулӑшӑвӗпе аталантарасси вӑй илсе пыни курӑмлӑн палӑрать. Ҫак тӗллевпе ҫулсерен федераци хыснинчен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ монохуласен шутне Канаш хули те кӗнӗ. Кунта производствӑна аталантарма пысӑк проектсем хута яраҫҫӗ. Индустри паркӗпе биотехнологи кластерӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пурнӑҫа кӗртнӗ те ӗнтӗ. Медицина тытӑмӗпе вӗрентӳ пайӗ те ҫӗнелсе пырать. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Канашри индустри паркӗ хулапа юнашар 37 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Ӑна хута яма тӗрлӗ тытӑмри хыснаран 80 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе паркра 22 резидент валли вырӑн пулӗ. Вӗсен ӗҫӗ электротехника, стройматериалсем, ҫавӑн пекех машинӑсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме, инфратытӑма аталантарма майсем туса парӗ. Индустри паркӗпе юнашарах канализаципе тасату сооруженисен объекчӗ вырнаҫнӑ. Малтанхи кивелсе юхӑннӑранах ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Ҫак икӗ пӗлтерӗшлӗ объекта федераци трассипе Аниш автоҫул пӗрлештерет. Ҫапла пысӑк тиевлӗ автомашинӑсем халӗ хулана кӗмесӗрех иртсе кайма пултараҫҫӗ. Ун тӑршшӗ тӑватӑ ҫухрӑм ытларах. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗ те Канашра кал-кал аталанса пырать. Тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ йышши стоматологи поликлиники уҫӑлчӗ. Вӑл Карл Маркс урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Халӗ Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫеҫ мар, юнашар районсенче тӗпленнисем те терапи, хирурги, ортопеди тата ытти стоматологи пулӑшӑвне вырӑнтах илме пултараҫҫӗ. Пӗчӗк пациентсен шӑлӗсене те кунтах юсама май пур. Мӗнпур кабинетсене ҫӗнӗ йышши паянхи техникӑпа пуянлатнӑ. Ӗҫлеме пире халь кунта меллӗ тесе каламалла. Оборудованисем пурте ҫӗнӗ. Ача-пӑчасем кунта халь пирӗн питӗ хаваспа кӗреҫҫӗ. Лере пирӗн остановкӑран инҫерехчӗ ҫӳреме ҫынсене. Оборудованисем кивӗрех темелле ӗнтӗ. Хальхи ҫӗнӗ технологисем унта питех развитый пулман. Халь пирӗн кунта рентген кабинета кӳршӗ зданине унчченхи пек ҫӳремелле мар. Сусӑрсем пирки те манман. Урапапа ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе пандуссем йӗркеленӗ. Мӗнпур улшӑнусене сиплевҫӗсем ҫеҫ мар, халӑх та тивӗҫлипе хаклама ӗлкӗрнӗ. Эпир питӗ савӑннӑ. Ҫавӑн пек поликлиника пирӗн патӗнче уҫӑлнӑ. Кунта питӗ хитре, таса, илемлӗ. Кабинечӗсем те пӑхрӑмӑр халь питӗ ҫутӑ, кӑмӑллӑ кунта ҫӳреме. Малтан пирӗн поликлиника пӗчӗккӗ пулнӑ, тӗттӗм пулнӑ. А халь питӗ кӑмӑллӑ. Канашра вырнаҫнӑ транспортпа энергетика техникумӗнче ҫамрӑксем валли ҫул яланах уҫӑ. Техникумра ытларах нефтьпе ҫыхӑннӑ производствӑсенче ӗҫлеме кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, квалификаци шайне ӳстерме те асӑннӑ вӗрентӳ учрежденинче пӗтӗм майсем пур. Конкурс витӗр тухса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен кунта вӗренме килеҫҫӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн вара специалистсем нимӗнле чӑрмавсемсӗрех ҫӗршыври малта пыракан предприятисене ӗҫлеме вырнаҫаҫҫӗ. Трактор завочӗсем концерн предприятисен ӗҫӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. 7000 ытла ҫын вӑй хуракан пӗрлешӳ юлашки ҫулсенче йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗччӗ. Телее, пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Ростех патшалӑх корпорацийӗ ӑна хӑй хӳттине илчӗ. Унтанпа лару-тӑру ырӑ еннелле улшӑнни лайӑх палӑрать. Промтрактор пӗрлешӳре тӑрӑшакансемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Предприяти ӗҫ-хӗлӗпе Олеся Русакова корреспондент та паллашрӗ. Валерий Вострушкин промтрактор пӗрлешӳре 35 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Унччен заводра пӗр уйӑхра 160 трактор туса кӑларнӑ пулсан, халӗ 15-20 ҫеҫ. Куншӑн питех кулянмасть Валерий Григорьевич. Малашне лару-тӑру йӗркеленсе каясса, производство хӑвачӗ ӳсессе шанать. Эпир шанатпӑр, что завод ӗҫлесе каять. Тракторсем хамӑр государство валли пуҫтарса пыма пултаратпӑр. Халь пирӗн вӑл ҫӗнӗ тракторсем та халь Волгоградра килчӗҫ. ТГ-90-сем пуҫтаратпӑр, сельхозмашинӑсем. Вӗсем тоже вроде бы ӗҫлеҫҫӗ, только производственно пысӑклатмалла анчах пирӗн. Промтрактор пӗрлешӳре паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Саккассем нумаях мар пулнипе вӗсем эрнере 4 кун ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Техника туянакансем ыйтнипе пуш уйӑхӗнче 230 миллион тенкӗлӗх 19 трактор тата 3 комбайн пуҫтарма палӑртнӑ. Пурӗ вара пӗлтӗр 181 техника туса кӑларнӑ. Саккассене туллин тата вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, трактор завочӗ кӑларакан техника паян чылай ҫӗршыва саланать. Кунти машинӑсемпе ылтӑн, нефть, кӑмрӑк кӑларнӑ ҫӗрте, унсӑр пуҫне ҫурт-йӗр хӑпартнӑ тата ҫул тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Заводра тӑрӑшакансемпе тӗл пулса ыйтусене хуравланӑ май Михаил Васильевич регион влаҫӗ трактор завочӗсем концерн предприятийӗсенчи лару-тӑрӑва сӑнасах тӑма, май пур таран пулӑшма, ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварма шантарчӗ. Тракторсене айккинчен пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗ республика Пуҫлӑхӗ. Техника хӑтлӑхӗ кӑсӑклантарчӗ ӑна. Вӗсене вӑйлӑ та шанчӑклӑ тата меллӗ тунине руль умне ларса тӗрӗслерӗ. Тӑван республикӑшӑн малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме пурне те ырӑ сунчӗ. Ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннипе улӑштарас ӗҫ-пуҫ малалла аталанса пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром предприятире ҫак эрнере ҫӗнӗ производство линийӗ хута ячӗҫ. Унтан Анастасия Алангина хыпарлать. Вы команда. Два, один. Режем. Кальци кипохлоричӗпе бассейнри шыва тасатаҫҫӗ тата ҫӗр айӗнчи пуянлӑха кӑларнӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ылтӑн шыранӑ чухне вара унсӑр ниепле те тупӑшлӑ ӗҫлеймӗн. Порошок цианид ятлӑ сиенлӗ хутӑша тӗп тума пулӑшать. Унпа Еврази канашне кӗрекен ҫӗршывсенче усӑ кураҫҫӗ. Ылтӑн тата платина кӑларакан шахтӑсене чылай чухне ҫитме йывӑр. Хлор шӗвекне те кирлӗ лаптӑксене яма шикленмелле. Авари таврашӗ сиксе тухсан синкерлӗх калӑпӑшӗ пирки калама та хӑрушӑ. Ҫӗнӗ йышши кальци кипохлоричӗ вара порошок пулнӑран ӑна турттарасси питӗ ансат. Раҫҫей ҫак хутӑша халиччен Китайран илсе тӑнӑ. Пирӗн ҫӗршыври ылтӑн кӑларакан юхӑма ҫеҫ ҫулталӑкне 27 пин тонна кальци кипохлоричӗ кирлӗ. Химпромра вара ҫак продукцие пӗр ҫулта 15 пин тонна таран тӑвас шухӑшлӑ. Ҫавна май 150 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Ку питӗ лайӑх пулӑм, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Реагента хамӑр патра туса кӑларни ют тӑрӑхран туянас калӑпӑша самай чакарӗ. Ҫак ӗҫ предприятире туллин кӗркунне ӗҫлесе кайӗ. Ӑна туса кӑларасси ҫут ҫанталӑкпа ҫынсене пачах та сиен кӳмест, пӗлтерчӗ заводӑн генеральнӑй директорӗ Сергей Науман. Производство линине уҫма РСФСР халӑх артисчӗ Евгений Петросян та килнӗ. Вӑл республикӑра тата ҫӗршывра промышленноҫ аталаннӑшӑн савӑннине пӗлтерчӗ. Икӗ ҫулта республикӑри усламҫӑсен шучӗ 7% ӳснӗ. Чӑваш Енре халӗ вӗсем 47 пине яхӑн. Ҫавна май хыснана кӗрекен налук та хӑпарнӑ. Тӗрӗслев тытӑмӗнче тӑрӑшакансем предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тӗпчессине ҫӗнӗлле йӗркелеме пуҫланӑ. Ку тата ытти ыйтӑва республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансен тавар ҫаврӑнӑшӗ 300 миллиард тенкӗпе танлашать. Хыснана кӗрекен налук ҫулсерен 10% яхӑн ӳсет. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Сӑмахран, регионта предпринимательлӗхе аталантарма икӗ ҫулта 425 миллион тенкӗ субсиди панӑ. Чӑваш Енри усламҫӑ ирӗкӗсене хӳтӗлекен Александр Рыбаков организацисенчи тӗрӗслев ӗҫӗсене малалла та чакармаллине каларӗ. Чылай чухне вӗсем усламҫӑсене уссинчен ытларах чӑрмав кӳреҫҫӗ-мӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятипе организацисенче ӗҫ укҫине конвертпа панӑ тӗслӗхсем пуррине те каларӗ. Саккуна пӑсакансене ҫирӗп явап тыттармалла. Ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине республикӑра тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри 22 предприятин шалу парӑмӗ 69 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫакна пула пӗр пин ытла ҫын ӗҫ укҫине вӑхӑтра илеймен. Кун пирки шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Патшалӑх ӗҫлев инспекцийӗ кӑҫал кӑрлачпа нарӑс уйӑхӗсенче 146 тӗрӗслев ирттернӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх должноҫри 93 ҫынна юридици сӑпачӗллӗ 40 тытӑма тата 28 уйрӑм предпринимателе административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсене 3 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Ларура налук тата ӗҫ укҫи тӳлессипе пысӑк парӑма кӗнӗ 3 организаци пуҫлӑхӗсене итлерӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Калинин ячӗллӗ ял хуҫалӑх предприятийӗ ҫынсене 8 уйӑх шалу тӳлемен. Хуҫалӑх пурлӑхне 4 миллион тенкӗлӗх сутнӑ хыҫҫӑн ӗҫлекенсен йышӗн 50 процентне ӗҫ укҫи тӳленӗ тата энергипе тивӗҫтерекен организаци умӗнчи пухӑннӑ пысӑк парӑма парса татнӑ. Элма завод ертӳҫине те сӑмах тиврӗ. Организаци 2 ҫул каяллах панкрута тухнӑ. Ӗҫлекенсен умӗнче 15 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлешӗвӗн энергипе усӑ курнӑшӑн 4 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Налук тӳлессипе те кӑтартусем япӑх. 11 миллион тенкӗ пуҫтарӑннӑ. Чӑваш автотранс парӑмӗ те пӗчӗк мар. Организаци директорӗ Сергей Фомичев ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене ӗҫ укҫи парассине, парӑмсемпе татӑлассине малашне те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Денис Ноздрюхин. Ҫак эрнере Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче тата тепӗр производство лапамӗ ӗҫлесе кайрӗ. Унта «Каскад» пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫуртне хута ячӗҫ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан паллӑ предприятисенчен пӗри. Шупашкарта 27 ҫул каялла йӗркеленнӗскер электротехника тата машиностроени отраслӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларать. Вӗсене уйрӑмах транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Хӑш-пӗр продукцие урӑх ниҫта та тупаймӑн. Ӑна Чӑваш Енре ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Электротехника кластерӗн предприятийӗ производство хӑвачӗсене ӳстерсех пырать. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗ лаптӑксем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, 4000 ытла тӑваткал метр лаптӑк ҫинче сакӑр цех вырнаҫӗ. Унта пластмасса, ҫавӑн пекех тӗрлӗ тимӗр-тӑмӑр тирпейлӗҫ. Вӗсем 2020-мӗш ҫулччен тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа предприятире продукци калӑпӑшне ӳстерме, 276 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта медицина тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен 18 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку малтанхи ҫулпа танлаштарсан 12% ытларах. Эмел хакӗсене пӗр шайра тытса тӑмалла, фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫмалла, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянмалла. Сывлӑх сыхлавӗнче кӑҫал тумалли тӗп ӗҫсем ҫаксем. Вӗсем пирки республикӑри клиника больницинче иртнӗ анлӑ ларура калаҫрӗҫ. 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗ 3 ҫул ӳснӗ. 85 ҫул урлӑ каҫнисен йышӗ 17 пин ытла ҫынпа танлашать. Ҫак кӑтартусене паян сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов сыватмӑшсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулнӑ май илсе кӑтартрӗ. Ку, паллах, эсир ӗҫе ӑнӑҫлӑ, тӳрӗ те таса чунпа пурнӑҫланинчен килет тесе палӑртрӗ. 2017-мӗш ҫулта тухтӑр профессине суйласа илнисен тата ҫынсене пулӑшма сыватмӑшсене ҫул тытнисен шучӗ ӳснӗ. Ку ытти тухтӑрсен ӗҫне кӑшт ҫӑмӑллатать, ҫынсене черетре тӑрассинчен хӑтарать. Анчах ял тӑрӑхӗсене ӗҫлеме каяс текенсем йышлах мар. Земство тухтӑрӗ программа хастар ӗҫлет пулин те хальлӗхе ялсене сиплевҫӗсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама 2018-мӗш ҫулта Земство фельдшерӗ пуҫару ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл та ялсенчи сыватмӑшсене тимлеме каякансене ҫӑмӑллӑхсем туса парать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче ҫак ыйтӑва татса парасса шанатпӑр тесе пӗлтерчӗ Владимир Викторов. Сӑмах май, нумай пулмасть республикӑри сыватмӑшсенче телемедицина ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пулӑшнипе иртнӗ ҫул 2000 яхӑн канашлу ирттернӗ. Ку йывӑр чирленисене хӑвӑрт пулӑшма тата сыватмалли мелсене палӑртма май парать. Юлашки ҫулсенче республикӑра 152 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Унпа пӗрех Чӑваш Енре ҫӗнӗ сыватмӑшсем те ҫӗкленеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул тӗп хулара нумай профильлӗ поликлиника тума пуҫланӑ. Вӑл кунти сыватмӑшсене кӑшт пушатма май парӗ. Тата 2020-мӗш ҫулччен иккӗмӗш ача-пӑча больници ҫумӗнче инфекци стационарне уҫма планласа хунӑ. Министерствӑн анлӑ ларӑвне хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ те ҫак тӗллевсене ырларӗ. Эсир шанса панӑ ӗҫе пысӑк шайра пурнӑҫланӑран ҫеҫ чылай ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма май пур тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Хӑтлӑ та меллӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн республикӑри ача-пӑча пульницин поликлиники ҫӗнӗрен уҫӑлчӗ. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурта юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнӑ. Улшӑнусене ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те вырӑна ҫитсе хакларӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча больници экранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тип юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивӗчне йӑлтах ҫӗнетнӗ, урайпа маччана электричество пралукӗсене улӑштарнӑ. Хӑтлӑхпа илем кӗртес енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Улшӑнусене федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакӑ кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн парне пулса тӑнӑ. Медицина работникӗсем питӗ кӑмӑллӑ тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне эпир ашшӗ-амӑшӗсемпе кунта калаҫрӑмӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ кӑмӑллӑ. Кам малтан килсе ҫӳренӗ кунта, хитре пулман. Паянхи куна ҫак хӑтлӑ ҫуртра пӗтӗм майсем пур. Ачасем врач патне ашшӗ-амӑшӗсемпе кӑсӑлраҫ пулсассӑн вылямашкӑн тӗрлӗ тӗслӗ кабинетсем пур. Ача-пӑча сывлӑхӗ пирӗн государство политикинче вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Малашне те ҫавнашкалах эпир хамӑр яваплӑха туйса ӗҫлесе пыратпӑр тесе каласшӑн. Паян тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденийӗнче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пур. Эпир кунта паян кӗҫӗн ачанне хӑлхине тӗрӗслеме килтӗмӗр. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Ҫыннисем, ӗҫлекенсем кунта хаваспа кӗтсе илеҫҫӗ. Максим, таса, ҫутӑ больницӑра ачасене те чӗрӗлме те лайӑхрах пек туйӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫулсенче Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен Чӑваш Ене 100 миллион ытла укҫа-тенкӗ килнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен пысӑк пайне сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма янӑ. Кӑҫал ҫак ырӑ пулӑма тата та малалла тӑсма палӑртнӑ. Операци тунӑ хыҫҫӑн кашни ҫыннӑн пӗр тӗллев – ура ҫине хӑвӑртрах тӑрасси. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑр мӗнлерех иртесси шалти кӑмӑл-туйӑмран та чылай килет. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больници хирурги уйрӑмӗнче сипленекенсен халӗ ҫакӑн валли пӗтӗм майсем те пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницин хирурги уйрӑмне иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче хута янӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавӑнпа та кунта тӑрӑшакансемпе танах пациентсем те улшӑнусене тем пекех кӗтнӗ. Кӗтни усӑсӑр пулман, юлашки виҫ уйӑхра вӑл палламалла мар ҫӗнелнӗ. Паянхи кунтан кунта этот палатӑсем, как мӗнле калас гостиница номерсем пек пулса карӗҫ. Питӗ хитре, таса, ҫынсене сывалма и тата медицина работниксене ӗҫлеме кунта питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ. Пациентсем те ҫӗнӗлӗхсене ырлаҫҫӗ, улшӑнусем кӑмӑла уҫаҫҫӗ, чир те хӑвӑртрах сирлӗн туйӑнать теҫҫӗ вӗсем. Кунта эпӗ хирургски отделенинче выртрӑм. Сыватрӗҫ мана. Паян вот киле яраҫҫӗ. Киле каяс та килмест. Питӗ илемлӗ кунта ремонт тунӑ хыҫҫӑн. Таса, хитре. Работник медсестрисем питӗ кӑмӑллӑ. Кулса кӑна тӑраҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхсан чирлемест те, наверное, ҫын. Эп питӗ лайӑх сывалтӑм кунта. Санаторинче пулнӑ пекех туйӑнчӗ. Хирурги уйрӑмне юсаса ҫӗнетнипе кунта тӑрӑшакансем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра асӑннӑ сыватмӑшри ытти уйрӑмсене те ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Паян эпир кунта хирурги отделени уйрӑмне уҫрӑмӑр. Ремонт тунӑ хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн умра тӗллевсем лартрӗ. 5 ҫул хушшинче Чӑваш Республикинчи пӗтӗм больницӑсем ремонт туса лайӑх условисем туса ҫитермелле тесе. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Шупашкарти виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкулта вӗренекенсемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Пӗлӳ ҫуртне вӑл парнесемпе ҫитрӗ. Утса ҫӳреймен шӑпӑрлансене депутат кӳмесем парнелерӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫӳрекен шкул-садикре 132 ача вӗренет. Ҫурри ытла шкул ҫулӗнчи ачасем. Хальлӗхе вӗсен шкулта куҫса ҫӳреме пӗр кӳме кӑна пулнӑ. Ҫавӑнпа та кун пек парне аслӑрах шӑпӑрлансемшӗн уйрӑмах кирлӗ япала. Алена Аршинова ыркӑмӑллӑ усламҫӑсем пулӑшнипе ачасем валли тепӗр икӗ кӳме илсе килчӗ. Вӗсемпе усӑ курса япӑх утакан вӗренекенсем малашне транспортран шкул патне ҫитме те, уҫӑлса ҫӳреме те пултарӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йышӑнӑвӗпе 2018-мӗш ҫул ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Паян вун-вун пӗрлешӳре тӑракансем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшаҫҫӗ, спорт, культура, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртекен ӗҫсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Медик-волонтерсем, калӑпӑр, вӗрентӳ учрежденисене ҫитсе сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Ирина Лепина «Ачасем аслисене хӳтӗлеҫҫӗ» проекта йӗркелекенсенчен пӗри. Паян пулас тухтӑр Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче 5-мӗш курсра вӗренет. Волонтер ӗҫӗ манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ пулса тӑчӗ тет пике. Час-часах вӑл тусӗсемпе пӗрле республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫинчен аса илтерет. Занимаемся мы этой деятельностью уже второй год. Эпир иккӗмӗш ҫул шкулсене, вулавӑшсене тухса ҫӳретпӗр. Эрнере иккӗ-виҫҫӗ те пулкалать. Калӑпӑр, инсульт пирки кашниех пӗчӗкренех пӗлмелле тесе шутлатӑп. Малтанах проектсем шутласа кӑларатпӑр, унтан ӑна пурнӑҫа кӗртетпӗр. Ачасем кӑмӑлпах хутшӑнаҫҫӗ. Волонтерсем ирттерекен профилактика лекцийӗсемпе уҫӑ уроксене ачасем чӑннипех те тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем парса вӑй урлӑ сӑмах каҫмӑш тупсӑмӗсене шыраса ҫийӗнчех тулли хуравсем илеҫҫӗ. Калӑпӑр, кунне пилӗк хутчен апатланмаллине, ҫывӑрса тӑранас тесен каҫхи 10 сехетрен кая мар выртмаллине халӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулта ӑс пухакансем лайӑх чухлаҫҫӗ. Хӑйсем мӗн пӗлнине вара аслисене те ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫулталӑк вӗҫлениччен хывмалла. Халӗ пӗрремӗш каҫӑра хӗрӳ ӗҫ пырать. Ӑна пушӑн 25-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Кайран вара строительсем иккӗмӗшне куҫаҫҫӗ. Мускав кӗперӗнче ӗҫсем мӗнле пынипе Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. Мускав кӗперне 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрне 2017-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлесе автомашинӑсем ҫӗнӗ ҫулпа чупма пуҫланӑ. Паян вара пӗтӗмӗшле ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Халиччен кӗперӗн кивӗ пайне салатса ҫӗнӗ тӗрексем лартнӑ. Паян вӗсене сыпӑнтаракан пӗрремӗш каҫӑ ҫинче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Икӗ тӗреке хурҫӑ каркас хурса сыпӑнтараҫҫӗ. Кайран бетон сарса хытараҫҫӗ. Ӑна валли ӗҫ пынӑ вырӑнта ӑшӑ тытса тӑмалла. Вӑхӑтлӑх чатӑр тунӑ. Кунта ӗҫ вӗҫленсен иккӗмӗшӗ ҫине куҫмалла. Пӗтӗмпе вара вӗсем тӑваттӑ. Ҫурла уйӑхӗнче вара подряд организаци ертӳҫи асфальт сарма пуҫласшӑн. Контрактпа килӗшӳллӗн вара ӗҫсене раштав уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлемелле. Иван Моторин ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Кӗпере туса пӗтерме мӗн ҫитменнине ыйтрӗ. Ӗҫлекенсем вара мӗн кирли веҫех ҫителӗклӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Укҫа-тенкӗ ҫеҫ вӑхӑтра килсе тӑтӑр терӗҫ. Ҫул ҫӳрессипе, тӗрӗсрех каласан, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ тепӗр хыпар. Раҫҫейри ҫулҫӳрев йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне автомашинӑпа ҫӳрекен кашни ҫыннӑн ҫутӑ тавӑракан тум пулмалла. Ҫавна аса илтерсе Тӑван радио ҫул-йӗр автоинспекцийӗпе пӗрле пушӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Тӑван патруль акци пуҫарса ячӗ. Ун вӑхӑтӗнче руль умӗнче ларакансене ҫутатакан жилетсем валеҫрӗҫ. Ырӑ пуҫару епле иртнине Дина Кустова корреспондент каласа кӑтартать. База. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та кулленех тухса тӑракан саккунсенчи улшӑнусене яланах асра тытмалла. Акӑ пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен тӗттӗм вӑхӑтра автомашинӑран тухрӑр пулсан ҫутӑ тавӑракан жилет тӑхӑнма хистекен йышӑну вӑя кӗрет. Вӗсене трасса ҫинче чарӑнтӑр пулсан е техника ҫӗмӗрӗлчӗ пулсан автомашинӑран тухсанах тӑхӑнса ямалла. Хальлӗхе ҫул-йӗр инспекторӗсем тӗрӗсленӗ чух жилета курмарӗҫ пулсан асӑрхаттараҫҫӗ ҫеҫ-ха. Анчах та куншӑн водительсен те шутламалла. Мӗншӗн тесен ҫын пурнӑҫӗнчен хакли нимӗн те ҫук. Паян ҫутатакан жилета пилӗк водитель илчӗ. Вӗсен йышӗнче Олег Михайлов та. Эпӗ ӗнтӗ руль умӗнче 20 ытла ҫул ӗнтӗ ҫӳретӗп. Ҫак жилетсем питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Радио ҫӳресе пан, радио хумсем ҫинче, ҫӗрте виҫсе хум ҫинче, Чӑваш наци радио ҫинче ҫак акци пирки илтрӗм. Ҫура ҫӳрекенсем, велосипедпа ярӑнакансем тоже ҫак жилет тӑхӑнмалла пулать ӗнтӗ малашне. Акци малалла пырать. Пуҫару ҫинчен тӗплӗнрех тата ҫитес вӑхӑтри парнесене ӑҫта валеҫни ҫинчен тӑван радио хумӗсем ҫинче пӗлме май пулӗ. Хӑвӑрпа пӗрле автомашина докуменчӗсене илме ҫеҫ ан манӑр. Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакансем ҫак кунсенче Мускавра иртнӗ ҫамрӑк ӑстасен наци чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Маттур ҫамрӑксемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Егор Афонин тӑххӑрмӗш класра ҫеҫ ӑс пухать пулин те ҫак станокпа ҫӑмӑллӑнах ӗҫлет. Ун ҫывӑх юлташӗ те, пӗрле вӗренекенӗ Виталий Александров та пулас детальте хӑвӑрта шӑтӑксем пӑраласа кӑларма хӑнӑхса ҫитнӗ. Ҫак кивӗ токарь станокӗ пулӑшнипе ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш ӗҫӗсене хатӗрленӗ. Вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, каччӑсем час-часах уроксем хыҫҫӑн юлса та ӗҫленӗ. Виталий вара Егор хыҫҫӑн ҫак ӗҫе явӑҫнӑ. Халӗ каччӑсем час-часах тӗрлӗ конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнса килеҫҫӗ. Нумай пулмасть вара Junior Skills. Наци чемпионатӗнче станокпа фрезер ӗҫӗсем хатӗрлес номинацире хутшӑннӑ, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗри программа, модель тата чертеж хатӗрлет пулсан, тепри станока йӗркелесе детальсем касса кӑларать. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланса тата туйса ӗҫлесен ҫеҫ ҫӗнтерме май пур пирӗн тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫакӑ ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ те пулас. Ҫакнашкал ҫитӗнӳсене шкулти пӗлӳ шайӗ пысӑк пулнипе тата аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсем пулӑшнипе ҫеҫ тума май пур. Шупашкарти электромеханика колледжӗ тата 59-мӗш шкул тахҫанах пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак техникумра каччӑсем ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ, станоксемпе ӗҫлеме виҫӗ виҫеллӗ модельсем хатӗрлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Календарьпе ҫуркунне икӗ эрне каяллах ҫитрӗ, анчах урамра хӗртсе ӑшӑтма пуҫламан-ха. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсемшӗн вара ку пачах та чӑрмав мар. Ҫамрӑксен хӑйсен юратнӑ ҫуркунни пур. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунни фестиваль пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан ҫивӗч шухӑшсем, кӑсӑклӑ ташӑ-юрӑ, капӑр тумсен куравӗ. Студентсен ҫуркуннинче кашни факультет пур енлӗн тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Пӗтӗмпе Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче сакӑр ушкӑн хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче кашни концерт пирки ытларикун тата эрнекунсерен тӗплӗн пӗлме май пулать. Пӗрремӗш концерт пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче иртрӗ. Юлашки концерт вара акан тӑххӑрмӗшӗнче пулать. Хӑйсен пултарулӑхне пулас тухтӑрсем, химиксемпе фармацевтсем тата психологсем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 12-22-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ташӑ уявӗ пулать. Тӗнче шайӗнчи балет фестивалӗнче кӑҫал аслисемпе пӗрлех ачасем валли те ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ, пӗлтерет Алена Алексеева корреспондент. Оперӑпа балет театрӗнче ҫулсерен иртекен фестиваль пирӗн республикӑшӑн питӗ пысӑк пулӑм шутланать. Пӗрремӗш хут ҫак уява 21 ҫул каялла ирттернӗ. Ун чухне ӑна нихӑҫан та кивелми «Жизель» балетпа уҫнӑ. Кӑҫалхи уяв Петипа гала-концертпа пуҫланӗ. Ӑна фестиваль йӗркелӳҫисем тӗнчипе паллӑ Мариус Петипа балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пермь хулинчен килнӗ хӑнасем сцена ҫинче Сергей Прокофьевӑн Ромеопа Джульетта балетне кӑтартӗҫ. Фестиваль кунӗсенче куракансене Францири Бордо, Мускавпа Питерти Аслӑ тата Мариинка артисчӗсем савӑнтарӗҫ. Пурӗ пӗрле кӑҫалхи уяв программине икӗ концерт тата ултӑ балет кӗрӗ. Ҫамрӑксемпе ачасем Жар-птица, Чиполлино тата Золушка ташӑсемпе киленӗҫ. Вӑл ӳнер тӗпчевҫи те, халӑх сӑмахлӑхне пухакан та, ҫыравҫӑ та. Сӑмах Раҫҫей тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫтешӗ Михаил Кондратьев ӑсчах пирки. Вӑл тӑрӑшнипе нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ Ҫӗр ҫавра юрӑ кӗнекене наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Урам вӗҫне ҫитиччен. Чӑваш ятне, чысне ҫӗклекен тӗнче умне тухма тивӗҫлӗ кӗнеке. Ҫапла хакларӗҫ кунта пуҫтарӑннисем Михаил Кондратьев кӑларнӑ Ҫӗр ҫавра юрӑ кӗнекене сӳтсе явнӑ май. Юрӑ сӑвӑ пуххине турккӑсен манипе, перссен рубайӗпе, яппусен танакӗпе те танлаштарма пулать. Алран кайми аки-сухи, асран кайми атте-анне. Турӑран, пӳлӗхрен асли ҫук, атте-аннинчен пахи ҫук. Тӑват йӗркеллӗ ҫаврасем чӑваш халӑхӗн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ кӗнеке атте-анне, ача-пӑча, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса парать. Вӑл философиллӗ кӗнеке, тутӑ тӗшӗ пек пуҫтарнӑ вӗсене, вот сарӑ тулӑ пӗрчисем пек, чи чаплисене. Ун пек пирӗн ҫаврасем чӑваш тӗпчев институчӗн архивӗнче нумай упранаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнта пуҫтарнӑ вӗсене. Шелепи те вӗсене пуҫтарнӑ. Хусанкайӑн тилли юррисем те ҫав ретре тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Вот унта ӗнтӗ чи чаплӑ юрӑсене пуҫтарнӑ. Ҫӗр ҫавра юрӑ кӗнеке чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ пулӗ. Ӑна харӑсах виҫӗ чӗлхепе вулама пулать. Чӑвашла тата вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та. Иртсе пыракан эрнере тата тепӗр паллӑ кун. Пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республикӑра паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 138 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ҫак тӗллевпе Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра пысӑк уяв ирттерчӗҫ. Манми ятсем чылай Турханӑн, ҫапах та вӗсенчен сумли ҫук тетӗп иккӗленмелли. Профессор Кокелӗм вӑл санӑн. Профессор Кокелӗн ҫӗршывӗ хапӑлласа кӗтет хӑнасене. Художник ячӗпе иртет пленера. Ун ячӗ паллӑ тӗнчере. Паллӑ. Сӑрӑ ӑсти, вӗрентекен, профессор. Нумай ачаллӑ чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренпех алла киҫтӗк тытма кӑмӑлланӑ. Питӗрти ӳнер академинче вӗренсе тухсан хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пысӑк хуласене ҫул тытнӑ. Унтах ҫамрӑк ӳнерҫӗсене хӑй мӗн пӗлнине вӗрентнӗ. 1916 ҫултанпа вӑл Харьков хулинче пурӑннӑ, ӳнер институтӗнче тимленӗ, ӗмӗрне унта ирттернӗ. Алексей Кокеле асӑнса Турханти вӑл ҫуралнӑ ҫуртран музей тунӑ. Унта пуҫ тайма шкул ачисем, художниксем, ытти регион, ҫӗршыв хӑнисем час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунпа саламлама килнисем те ентешӗмӗре асӑнса чечексем хучӗҫ. Музее Валентин Сергеев 1980-мӗш ҫулта уҫнӑ. Паллӑ ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ ҫуртне тӑван ялӗнчи шкул картишне килсе лартнӑ. Алексей Кокель усӑ курнӑ япаласене пуҫтарма пуҫланӑ. Анчах та сӑрӑ ӑсти хӑй аллипе ӳкернӗ картинӑсем кунта ҫук. Вӗсене Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ курма пулать. Унӑн кунта инҫе Харьковран илсе килнӗ япаласем пур, тумтирӗсем пур, ӗҫ хатӗрӗсем, краскисем, сӑррисем, этюдниксем пур, мольбертсем кунта пур, унӑн тӑхӑнмалли ӗҫ халачӗсем те пур. Май пулсассӑн те пӗр ӗмӗтленетпӗр ҫак музее ҫӗнетес тесе, пысӑклатас тесе тата ытларах ҫынсем курччӑр тесе. Ҫулленех Турхан ялӗнче чӑваш ӳнерҫине халалласа 2007-мӗш ҫултанпа планерта ирттереҫҫӗ. Унта ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те, пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисем те хӑйсене тӗрӗслеме, ӑсталӑхне туптама, чӑваш культурипе, йӑли-йӗркипе паллашма килеҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва йӗркелесе янӑ Владимир Васильев Алексей Кокель профессиллӗ ӳнер искусствине пуҫарса яракан тӗнчери чи паллӑ художниксенчен пӗри терӗ. Ун картинисем хӑйне евӗрлӗ пулнӑран тарӑн шухӑша путараҫҫӗ тесе палӑртрӗ. Чӑнах та, Чӑваш Ен ывӑлӗн ячӗ яланлӑха халӑх асӗнче юлӗ. Ҫамрӑк ӑрушӑн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсем вара чылай ҫул пире савӑнтарса тӑрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Дина Костова, Олег Цыпленков. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи, йӑли-йӗрки, тумтирӗ тата, паллах, юратнӑ апат-ҫимӗҫӗ пур. Ҫул ҫӳреме кӑмӑллакансем пӗр-пӗр ҫӗнӗ вырӑна ҫитсен унти апата тутанса пӑхма тӑрӑшаҫҫех паллах. Раҫҫей шайӗнчи пӗр телеканал вара куракана тӗнчери халӑхсен апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарас тесе ятарлӑ кӑларӑм та йӗркелесе янӑ. Ҫак кунсенче Джон Уоррен ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Енре пулчӗ. НТВ телеканал пилӗк ҫул каялла «Ҫӳретпӗр те, ҫиетпӗр те» проект пуҫарнӑ. Ҫак тапхӑрта тӗнчери нумай ҫӗршыва ҫитсе килнӗ ӑна хатӗрлекенсем. Паллах, Раҫҫейри халӑхсен культурипе те, апат-ҫимӗҫӗпе те нумай паллаштарнӑ. Чӑваш Енре пултарулӑх ушкӑнӗ тӑватӑ кун пурӑнать. Пирвай хӑнасем Атӑл ҫинче ярӑннӑ, наци тата трактор музейӗсене ҫитсе курнӑ, Амазони этнокомплекспа паллашнӑ. Паллах, телепередачӑн тӗп тӗллевне те манса кайман. Анчах чӑвашсен хӑш апатне хатӗрлесе тутанса пӑхни хальлӗхе вӑрттӑнлӑх. Ун пирки телекӑларӑмра кӑна пӗлме пулӗ. Проект авторӗ Джон Уоррен акӑлчан ҫынни. Вырӑсла вара питӗ таса та яка калаҫать. Ҫынсем хӑйсен йӑли-йӗркине, ҫӗршывне, унта пурӑнакан халӑхсен культурине питӗ сахал пӗлни хистенӗ иккен ӑна ҫак кӑларӑма тума. Халӗ вара чӑвашсем ҫинчен те тӗнчене пӗлтерме тӗллев лартрӑм, тет Джон. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ҫыннисем йӗлме йӗлтӗр уссине аван пӗлеҫҫӗ. Сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет вӑл. Пысӑк йышпа пӗрле йӗлтӗр сырса тухсан вара чӑн-чӑн спорт уявӗ пулать. Ҫак ырӑ йӑлана хурӑнварсем кӑҫал та малалла тӑсрӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул ирттереҫҫӗ Хурӑнварти йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва. Ҫулленех тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх шутласа кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал акӑ сунарҫӑсен йӗлтӗрне сырса ятарлӑ ҫула чупса тухасси. Патаксемсӗр алӑпа ҫеҫ пулӑшса пырса сарлака йӗлтӗрсем ҫинче шайлашу тытса тӑма питӗ йывӑр иккен. Ҫак ӑмӑртӑва кашни ялтан пӗрер ҫын хутшӑнать. Кӑҫал Тулпайкассем малта пулчӗҫ. Эпир Хурӑнвар ҫыннисем каждый ҫул соревновани ирттеретпӗр. Лыжный соревновани хатӗрлетпӗр ачасем валли ытларах. Ваттисем те чупаҫҫӗ. Пире халь кӑҫал халӑх пуҫтарӑнса пырать. Каждый ҫулах нумайтарах та нумайтарах пуҫтарӑнса пырать. Пире хаваслӑ, лайӑх. Иккӗмӗш старта чи пӗчӗккисем тухрӗҫ. Вӗсен 300 метр парӑнтармалла. Пуринчен малтан Викӑпа Кира финиша ҫитрӗҫ. Пӗр ҫухрӑм вӑрӑмӑш ҫула шкул ачисен йышӗнчен чи лайӑх вӑхӑт Мария Савельева та Илья Андреев кӑтартрӗҫ. Малалла старта аслӑраххисем тухрӗҫ. Кунта вара ҫӗнтерекен те, юлашки ҫитекен те ҫук. Туслӑх малти вырӑнта. Паян хӗрарӑмсен ячӗпе, саккӑрмаш ячӗпе кашни ҫул соревнованисем ирттереҫҫӗ. Эпир те кӑҫал хутшӑнтӑмӑр мӑшӑрпала. Чупса тухнӑ хыҫҫӑн чей ӗҫетпӗр, ӑшӑнатпӑр. Питӗ лайӑх организаци тунӑ. Чай та пур, апат-ҫимӗҫ те пур, халӑхӗсем те нумай, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Медальсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чи хӑвӑрт чупса тухакансене ҫеҫ мар, чи пӗчӗк Анна Павловӑна тата чи аслӑ Геннадий Еронова старта тухнӑшӑн чысларӗҫ. Кашнинех вӗри чейпе тата хура тул пӑттипе сӑйларӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ял-йышпа, тус-тӑвансемпе салтак пӑтти те чи пылак апатран тутлӑрах. Канмалли кунсене эсир те сывлӑхшӑн та, чуншӑн та усӑллӑ ирттерессе шанатпӑр. Тата вырсарникун пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ иккенне аса илтерер. Ытти ӗҫсем тунӑ май сасӑлав вырӑнне ҫитме те манса каяр мар. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче республикӑра 1000 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенче общество штабӗ ҫирӗплетнӗ 2000 ытла сӑнавҫӑ пулӗ. Хӑш-пӗр участоксенче ҫӗршыври общество палатин сӑнавҫисем пулӗҫ. Халӗ участоксенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Сасӑлав мӗнле иртнине кашнийӗ сӑнама пултарать. Ӑна валли «Наш выбор» 2018 Пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Чӑваш Енре суйлав кунхине 7 сехетрен пуҫласа хӗрӳ лини телефонӗ ӗҫлӗ. Енчен те сирӗн ирӗксене е саккуна пӑснине куртӑр пулсан 62 35 88 телефонпа шӑнкӑравламалла. Хӗрӳ лини телефонӗ пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 8 сехетченех ӗҫлӗ. Наци телекуравӗ сире хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӗ. Тепре куриччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.